Azul fell-awen, kiki mazal ad ken-ttawiɣ si tama ɣer tayeḍ di Tmazɣa, anda ttidiren Imaziɣen. Tikkelt-a nruḥ, tikkelt ar Muriṭani akked Lmerruk. Iwacu Muriṭani d Lmerruk? Teẓram d akken wwiɣ-d sin wudmawen, akkaki, si Muriṭani. Lalla Ḥmada newwi-tt-id di TQ5, daɣen wwiɣ-d Mass Siri Kan, twalam-t-id yakan, ɣef Imaziɣen i yellan di Muriṭani, aɣbel-nsen d akken ad ttmettaten, ad ttmettaten, cwiya cwiya akken i qqaren, ciṭaḥ ciṭaḥ, maca akkaki llan kra i d-iqqimen ttnaɣen, nekkni ad iqqim laṣel-nsen, timuzɣa-nsen, wigi mi qqaren Isenhaǧiyen, Senhaǧa. Twalam-d akkaki tidwilin i nesɛedda. Tura nruḥ ar yiwen i yellan akkaki d ameɣnas, d ameɣnas di Lmerruk, yettidir deg unẓul asamar, sud-est n Lmerruk, n At Ɛeṭṭa, maca netta iẓuran-is usa-d si Muriṭani, yečča-t weɣbel-agi n unger n laṣel Isenhaǧiyen, wagi d Mass Aɣilas n Ṣṣɣaru, tumwayen, azul fell-ak Aɣilas. Azul fell-ak Mass Racid, tanemmirt-nnek, azul beɛda i Imaziɣen kullu, i Tmazɣa, tanemmirt-nnek ɣef usnebyi. Aɣilas, awal kkiɣ-d deg-s, a wi ufan ad d-tiniḍ d anwa-t Aɣilas n Ṣṣɣaru, n Ṣṣɣaru neẓra d akken d yiwen n umkan i yellan di sud-est neɣ anẓul asamar n Lmerruk. A wi ufan ad ɣ-tfehmeḍ d acu-t Ṣṣɣaru, d acu-t At Ɛeṭṭella, Tililalt, ar taggara. Sɛiɣ-d akk ansi keččini, neẓra belli tenniḍ-iyi-d, sfin temzikkent, akken tusiḍ-d laṣel-ik si Muriṭani, teddreḍ dinna. Sɛiɣ d acu, amek i ttidiren akk Imaziɣen di tama-nni-nwen? D acu-ten? Nekkin, Aɣilas n Ṣṣɣaru, maca isem Aɣilas ya laqab, Aɣilas n Ṣṣɣaru laqab, un surnom. Isem-inu Idir, Idir. Idir, isem-ik, Idir, ok. Isem-inu Idir, yeɛni Aɣilas n Ṣṣɣaru, ya un surnom très fameux sur le Facebook. Alors, nekkin yiɣ aẓnag amaziɣ, aẓnag amaziɣ, illa ɣur-i l'origine n Massufa, skerɣ la test ADN, et ɣur-i l'origine n Massufa. Alors, les Massufa sont des Mauritaniens, les marabouts. Donc, alors, keččini d asenhaǧi, hein, nekk asenhaǧi, aẓnag, aẓnag. Nekni d as-nettini aẓnag, aẓnag. Se prononce comme ça. Isenhaǧiyen ttilin di Mauritanie beaucoup plus, akka? Oui, llan iẓnagen, llan iẓnagen deg Mauritania, llan sud-est Maroc, asammer, la région de Draa Tafilalt. Et llan yidɣaren nniḍen, llan les descendants n iẓnagen, la Kabylie, llan yidɣaren nniḍen, Feggig, l'est du Maroc, les Touareg aussi, parmi les iẓnagen. Mais le nom iẓnagen, il est, illa meɛna isem-ad, isem-ad iga hérité chez les Amazighs, les iẓnagen du sud-est et win Mauritania. Ɣef wayen i d-tenna Siri Kan akked Lalla, akken même le mot akken Sénégal, tamurt n Sénégal, yekka-d si Senhaǧa, neɣ akka? Aywa, aywa. Aywa, tidet, tidet. Isem n Ẓnaga neɣ d Iẓnagen, le nom, yeɛni isem n wasif n Sénégal, yus-d yisem aẓnag. Tella yat lxariṭa, yat map, yat lxariṭa, la carte géographique, nna yaɣulen s lqern 15, 1400 u ci ḥaǧa, yeɛni illa dis Nilo Chanaga. Nilo Chanaga. Idan Nil Zanaga. Nil Zanaga, yeɛni asif n Zanaga. Yeɛni isem n Sénégal, Imaziɣen iẓnagen n Mauritania, ay fkan isem-ad i wasif n Sénégal, neɣ d Nahr Sénégal. Da s-ttinin Nahr Senhaǧa s taɛrabt. Ansi d-ikka wawal-agi Isenhaǧen, neɣ Ẓnaga, ansi d-ikka wawal-agi, l'origine-ines? L'origine n wawal-ad aẓnag, lkalima, le mot, neɣ d taguri aẓnag, llan kigan n les explications, llan winna k-ittinin, llan les chercheurs, neɣ d imecnubbucen, nna k-ittinin isem ddeɣ yus-d izen ag, izen ag, izen, zeɛma annahu envoyé, ag, c'est ag, ça veut dire en langue Znaga de Mauritanie, et ça veut dire l'armée. Alors, ceux qui ont envoyé l'armée pour combattre, pour faire la guerre. D'accord. La winna yettinin nekka. Nekki, moi personnellement, j'ai cherché, nekk snubbuceɣ i le mot-yad, aẓnag, ɣur-neɣ nekni, i la langue-nneɣ aẓnag, da nettini aman iznungen. Aman iznungen, ça veut dire l'eau qui est très pure. Da ttiniɣ nekkin, da ttiniɣ nekk rubbama, peut-être, ay d-ɣer le mot aẓnag, ça veut dire albiḍan, al-abyad, le noir. D'accord. Bac ad tesker la différence entre les blancs et les noirs. Ay ttiniɣ nekk. Illa win la k-d-yettinin aẓnag, ça veut dire le berger. D'accord. Oui. Uqbel ad nruḥ s iseqsiyen icudden Imaziɣen n Muriṭani akka inegren, akka ttruḥun ar nnger, ɣilas, wi yufan sin iseqsiyen kan d imecṭaḥ fell-ak, keččini tenniḍ-d dakken isem-ik n tidet Yidir. Yidir, ɣur-neɣ deg tmurt n Iqbayliyen, Yidir d isem mucaɛen aṭas, aṭas, yella unaẓur-nneɣ meqqren i yemmuten d iseggasen ɣer deffir, Yidir. Est-ce que Yidir-agi yella ɣur-wen si zik, neɣ tewwim-t-id acku d anaẓur n Yidir i yellan? Yidir. La, Yidir yella ɣur-neɣ nekni, iga aqbur, isem aqbur aya. Nusi-t-id deg le mot tudert. Tudert, ça veut dire la vie. Kif kif. Tudert, aywa. Tamɣart, da as-nettini Tidir. Idir pour, yeɛni i urgaz, Tidir i temɣart. Tidir, Tidir, aywa. Féminin. Aywa, ɣur-neɣ nekni iẓnagen n sud-est, le mot Idir, da t-nefka i urba, neɣ d arba ameẓyan, na la famille, na ma ur llin les enfants, zun tennit, i d-ibqa yan urba netta igan vivant, da as-sluɣen, da as-nakka le mot-ya, da as-nakka le nom-ya, da as-nefka le nom-ya, Idir, anaw zeɛma idder, ḥay, yeḥya. Yeḥya. D waki d isem i yefka iman-is unaẓur ameqqran Yidir, acku netta isem-is Ḥamid Ceryat, isem iman-is Yidir. Taki tettwassen, axaṭer win yettidiren, yettidir. Win yettidiren, aywa. Ah, oui. Tudert. Aywa. Mi lemdeɣ yiwet, yiwen n wawal, kra n win i d-yettwalin. Nekkin, matalan, nekkin, personnellement, ma nekkin, la, ma mère, yeɛni, turew arba, yemmet. Alors, nekkin, c'est moi qui existe chez ma mère. Alors, tma mmuten tlata, keččini teddreḍ, aywa, tma-yak Yidir. Aywa. Exactement, exactement. Ah, c'est bien de le savoir. Et lemdeɣ yiwet n tɣawsa daɣen sɣur-k, d akken ɣur-wen llant tullas ismawen-nsent Tidir. Tidir, yeɛni c'est le, d unti, neɣ le féminin n Yidir. Aywa. Mačči kan d ayen i ẓriɣ tikkelt tamezwarut, Tidir. Aywa. Tidir. Ok. Waki d aseqsi amezwaru, aseqsi wis sin icudden fell-ak keččini, wala-k teɣsiḍ iselsa, neɣ llebsa n Itergiyen. Est-ce que llebsa-yaki, neɣ iselsa-yaki, llan ɣur-wen, tusum am Itergiyen, akka am keččini, akka tura? Nekkni iẓnagen n sud-est, neɣ d les Aït Atta, exactement. Nekkni nga seg iẓnagen llan ɣur-neɣ les reliés, il y a les relations, yeɛni ancestrales, akked iẓnagen n Mauritanie, akked les Touaregs. Llan les familles, les Touaregs, nna gan d'origine les Aït Atta. Parce que la confédération les Aït Atta, elle était expandue jusqu'au Touat, jusqu'au Timimoun, Bachar, yeɛni g lqurun lmaḍiya, les derniers siècles. Nekkni ɣur-neɣ les Aït Atta nna yellan deg le désert, le désert de Mḥamid Lɣizlan, de désert n Tafilalt, llan dis iẓnagen, neɣ d les Aït Atta, nna ma ɣur timelsa-yad, parce qu'il y a des sables, da teggan le tourbant. Yeɛni nufa-d nekkni ɣur imezwura-nneɣ, da teggan, yeɛni da as-nettini nekkni ltam. Da teggan ltam. Yeɛni da teggan ltam. Maca, yeɛni llebsa بالضبط, yeɛni le tissu, yucka-d, yeɛni yedda-d, yusa-d ɣer smitu, ɣer les Touaregs. Le tissu. Le tissu, c'est les Touaregs, ok. Oui, oui, exactement. Mais le turban, ula nekkni, yella ɣur-neɣ, il y a quelque chose qui est, comment dire, mutawarata, héritier. Chez nous, oui. Comme petite, ah, comme les autres. Macku nekkni Limassufa, nekkni nga Limassufa, yeɛni Limassufa ttwassanen s le turban d litam. Ah, litam. Ok. Ɣer tura, ɣur-neɣ nekkni, i teqbilt-nneɣ n Ayt Ɛeṭṭa, ɣur-neɣ yan iɣes neɣ d une branche qui s'appelle Imassufa. Imassufa. Le nom Massufa. D'accord. Tu as compris ? Alors, nous sommes les descendants des Massoufa de la Mauritanie. Ok. Oui. Uqbel ad nruḥ ɣer useqsi-inu, mazal yiwen useqsi yusa-yi-d kan tura kan, imi d-tewwiḍ awal, newwi-d awal ɣef Yidir, d isem-ik n tidet. Gar-aneɣ kra wussan ad yili, isem-is, kra imalasen, nesmekti aseggas wis kraḍ, wis tlata n tmettant n Yidir. Est-ce que Yidir, tsellem yis, tikkelt tamezwarut i tesliḍ i Yidir, d acu d tamuɣli-nnek ɣef Yidir, anaẓur? Anaẓur Yidir, anaẓur Yidir, c'est très fameux chez nous. Yeɛni ɣur-neɣ yettwassen Yidir bezzaf, yettwassen bezzaf. Wenna yennan a baba inuba, ad ira ifekker, ira yeswingem Yidir. Yeɛni nekkni ɣur-neɣ, yeɛni ɣur-neɣ le Maroc, xuṣuṣan au sud-est, yeɛni la Kabylie tga ɣur-neɣ comme un exemple. Yeɛni dayman, yeɛni les jeunes nneɣ nekkni, da ssefliden les chansons de la Kabylie, win Yidir, win Meɛtub Lwennas, da qqaren ɣef idlisen n Meɛtub Lwennas. Yeɛni illa yan lihtimam s la Kabylie, yeɛni yan lihtimam axatar, ameqqran s la Kabylie et tout ce qui est en relation avec la Kabylie. Nessen Yidir, nessen Meɛtub, nessen tout. Bezzaf, tanemmirt. Aɣilas, neɣ Yidir, tura ad nuɣal ɣef wayen i d-newwi awal di tazwara, ɣef wacu ad nawi ameslay, ɣef Imaziɣen n Muriṭani. Keččini, ad k-tabaɛeɣ akka deg uẓeṭṭa n tmetti, twalaɣ-k d win itabaɛen aṭas, aṭas, neɣ ikečča-t lḥir ɣef unger Isenhaǧiyen di Muriṭani. Tezgiḍ tettaruḍ ɣef annect-agi, u yufan ad d-tiniḍ d acu i k-wwin Ɣilas n Ṣeɣru, i wakken ad t-yečč lḥir, neɣ ad yettaru aṭas, aṭas ɣef temsalt-agi n Imaziɣen n Muriṭani. Tzedɣem di Lkibek neɣ tebɣam ad tṛuḥem ad d-tinigem? Lakul Trait d'Union i yellan di Montréal yesɣaray lancement d'entreprise, vente conseil, comptabilité akked la vente de voyage. Yerna ad ken-id-iṣaḥ le prêt et bourse s ara tɛiwnem iman-nwen. S lemɛawna n Trait d'Union, ufiɣ abrid yeffɣen fell-i di Lkibek. S lemɛawna n l'école Trait d'Union, ssawḍeɣ i wakken ad ldiɣ la boulangerie-inu dagi di Montréal. Di 10 iseggasen iɛeddan, nnig n 5000 les étudiants i yeɣran ɣur-neɣ. Mreḥba yes-wen, nettraǧu-ken s lferḥ d ameqqran. Trait d'Union de votre réussite, fernet leqraya i s ara teddum ar zdat. Nekkin, ini ma i d-yiwin allig fkiɣ l'importance ad Iznagen n Mauritania, parce que d'abord, premièrement, nekkin giɣ aznag. Nekkin giɣ aznag amaziɣ, ɣur-i tazdayt neɣ d les relations, yani, généalogiques d Iznagen n Mauritania. Alors, yani, sekreɣ la TS n ADN, aznag, yani, n Massufa les Mauritanie. Alors, aydeɣ yuǧǧa-yi annahu bac ad htammeɣ s la langue znaga neɣ d away n Iznagen n Mauritania. D annahu ẓriɣ annahu inṭilaqan min les recherches nna sekreɣ annahu la langue znaga neɣ d away n Iznagen iga ijj n wawal nna ittuheddaden s linqiraḍ, la disparition. Yani ur illi awdyan iswingimen itfekkaren mar ini ad d-issider, ad d-issuɣul awal n Iznagen neɣ d awal n Murabiṭin. Pourquoi pas ad ur nessuɣul awal n imezwura-nneɣ, Lmurabiṭun, win Yusef ben Tacafin, ixṣa ad t-id-nessuɣul, ula nekni ndafeɛ fell-as, ini nestaɣella, nexploiter, ini ay d-ɣen wasail ttawaṣul lijtimaɛi, nestaɣella ini akked ay d-ɣur-neɣ illan n tɣuri, dɣa ay necnubbuc, mar ini ad d-nessuɣul awal n Iznagen neɣ d away n Iznagen. Deg Mauritania, da as-ttinin away n Iznagen. Away n Iznagen. Aywa, sekreɣ, ini, parmi mes premières initiatives, Rẓmeɣ yat la page, rẓmeɣ yat la page gi Facebook, isem-nnes Amaziɣ Muritanya wa naftaxir. Yeɛni la page ddeɣ, yeɛni ar ttdafaɛeɣ, ar défendaɣ, yeɛni les droits n Iẓnagen i Muritanya, ma ara teg wawal-nsen ag une langue nationale, yan wawal, yeɛni ama fella neɣ d, yeɛni ama fella. Ar skareɣ la sensibilisation, yeɛni ttawɛiya i Iẓnagen, ma ara yeɛni ad bɣan awal-nsen, ad ftaxren sis, ad ftaxren s wawal-nsen, ad issawalen, ma ara yeɛni ad t-id-neqden, yeɛni ad as-nessker la renaissance, neɣ d la, yeɛni ad t-id-nsuva, ad nsuva, yeɛni la langue Znaga nna igan awal n Yusef ibn Tacafin, d, yeɛni imezwura-nneɣ imeqqranen. Ya. Wi, atan teslam-d i Aɣilas n Seɣru, d akken inak, nekkini ičča-yi lḥir, zgiɣ heddreɣ-d ɣef annect-agi i xedmem deg uẓeṭṭa n tmetti, ladɣa di Facebook, yesnulfa-d asebter, anda asen-iqqar, yettɛaraḍ amek akka ad d-isker leḥmala neɣ tuɣalin ɣer laṣel, ɣer isenhaǧiyen n Imarukan, akka i tettwalim akka, di tugna-yagi, la photo-yagi tettwalim akka, l'image. Ɣilas, keččini tudreḍ-d akkaki lmurabiṭun, imrabḍen, d akken dɣa tmurt n Leqbayel, imrabḍen usan-d, qqaren-d, usan-d si Lmaruk. Keččini d amrabeḍ, neɣ akka, keččini d amrabeḍ? Nekkin, yeɛni, nekkin, awalan giɣ aẓnag, yeɛni, le mot aẓnag est héritier chez nous, les Aït Atta du sud-est Maroc. Yeɛni, ur igi kan lḥaǧa tujdit neɣ de nouveau, le mot aẓnag est héritier chez nous. C'est la première chose. Yeɛni, le mot aẓnag héritier chez nous. La deuxième chose, annahu nekni, nekkin personnellement, skreɣ test ADN, ufiɣ annahu, yeɛni, ttaḥawur ɣur-i illan, ttaḥawur n Massufa. Alors, nekni, les Aït Atta, nous sommes parmi les Massufa, la tribu fameuse de Lmurabiṭ, Massufa. Nekni seg Massufa i nga. Massufa du sud-est. Alors, directement, nous sommes des descendants de Almoravides. Nga, yeɛni, arraw n Lmurabiṭin. Mais ansi d-ikka, xaṭer nekni s Leqbayel, ila, amek ad d-nini, uɣbel-agi, llan kra, malheureusement, i l'exploitent, ttekkren-d beṭṭu gar Leqbayel d Imrabḍen. Imrabḍen d Imaziɣen, neɣ akka? Imaziɣen d Imaziɣen. Ah oui, exactement, exactement. Imrabḍen, ce sont Iznagen. Yeɛni, deg Leqbayel, ya, deg Leqbayel llan medden gan Imrabḍen. Imrabḍen, ce sont Iznagen. Ɣir annaɣ le mot aẓnag, yeɛni, yaɣul s dart, yeɛni, il est disparu, yeɛni, ibayen bezzaf le mot Imrabḍen. Tfehmeḍ ma k-nniɣ? Yeɛni, oui. Kemmel, kemmel, kemmel awal-ik. Nekni au sud-est du Maroc, sud-est du Maroc, l'Atlas, l'Atlas au Maroc, la Kabylie, l'est du Maroc, Fguig, la région de Fguig, nous sommes tous les Iznagen. Sanhaja, Iznagen. Ɣir kuyan d la, ḥasab selon la conservation de la région. Llan les tribus qui ont conservé leur identité znagi, llan win, yeɛni, mi tbeddel cwi. Atan twalam, teslam-d, ay Iqbayliyen, nesḥassef aṭas, aṭas, llan wigad yettnadin iɣeblan anda ur llin ara, neɣ yettnadin tilkin n uqerru anda ur llin ara, yettaɛraḍen ad xedmen akka beṭṭu gar Iqbayliyen d Imrabḍen, tlam teslam-d belli gma-tneɣ d amrabeḍ n sud-est n Lmerruk, d asenhaǧi, d akken d Imaziɣen, d Imaziɣen n tidet, ulac beṭṭu gar Uqbayli d Umaziɣ d Umrabeḍ, d Imaziɣen akk i nella, d Iqbayliyen, d Imaziɣen, donc voilà une preuve concrète belli nekkni yakk d Imaziɣen. Oui, oui. Tenna-t-id Aɣilas. Aɣilas, tura aseqsi wid itteddun, d akken a wi yufan ad ɣ-d-tiniḍ ansi neẓra belli, amek ad d-tiniḍ, la mobilisation, neɣ la soif identitaire, neɣ l'aspect revendicatif, neɣ anadi ɣef laṣel, yella aṭas yeǧhed ar Yiqbayliyen, yeǧhed akka ɣur-wen dinna di Lmerruk, aṭas i llan Irifiyen, ama d Icelḥiyen, ama d wigad n Aṭlas, Libya daɣen kif kif, di Tunes kmasen ad ttenkaren ula d nitni, atan isem-is, ils revendiquent de plus en plus leur origine amazigh, d les îles Canaries kif kif, maca Mauritanie, ruḥen am akken truḥ-asen la fierté d'être amazigh, ur ttnadin ara aṭas. Ansi sen-d-ikka wanect-agi? Iwacu? Amek armi wwḍen ar liḥala am tagi? Iruḥ-asen la fierté d'être amazigh. Iwacu? Imaziɣen n Mauritania, neɣ d Iznagen n Mauritania, les Znaga, neɣ d les Nhaja, ɣir bac ad tessent deg Mauritania, llan winna isawalen awal-nni, qui ont conservé la langue znaga et le parlent jusqu'à maintenant. Il y a des autres qui sont arabisés. Deg Mauritanie, llan winna gan arabisés, les Senhaji arabisés et les Senhaji qui parlent la langue znaga, yeɛni, smitu, yeɛni historique. Deux types. Il y a deux types en Mauritanie. Llan les Senhaji arabisés, ils ne parlent plus la langue znaga. Il y a des autres qui Comme ceux en Algérie, au Maroc, qui parlent derja. C'est à peu près la même chose. Exactement, exactement, exactement. Ouais. Le hassania, c'est un type de darija. C'est un type de darija. C'est comme ça. Alors, Imaziɣen n Mauritania, yeɛni, historiquement, iwqeɛ-asen yan lmuckil, yeɛni, axatar, wa annahu, avant l'arrivée n Bani Hassan, yeɛni, ar sawalen awal n Iznaga, ils parlent la langue znaga, yeɛni, si, yeɛni, la période n les Almoravides, ar sawalen awal n Iznagen, ar sawalen la langue amazigh. D'accord ? Alors, après les Almoravides, qumen-d les tribus qui sont les descendants des Almoravides. Yeɛni Lamtuna, Massoufa, Gdala, qqimen ar sawalen awal, yeɛni la langue amazigh. La langue amazigh. Mais après, lweqt lli d-kecmen Bani Hassan, yeɛni illa, yeɛni la guerre, tella la guerre entre Iznagen et les Bani Hassan. Alors, les Bani Hassan sekren, yeɛni, taḥaluf avec quelques tribus Senhaja. Sekren taḥaluf bac, yeɛni, ad rnun les autres Senhaji. Tessent mamek ay wqɛen? Yeɛni, illa, yeɛni, le problème nna igan amezwaru, huwa illa, yeɛni, ma isem-nnes, ṣṣiraɛ, illa ṣṣiraɛ entre les Senhaja, les tribus, les grandes tribus de Senhaja. Amennuɣ, amennuɣ, amennuɣ. Amennuɣ, amenɣi, aywa, imenɣi. Illa imenɣi gar Senhaja n Mauritania, neɣ d Imaziɣen n Mauritania. Lweqt-nni lliɣ tucka, lliɣ tedda Bani Hassan, llan Iznagen, nna, yeɛni, neɣ d les Amazighs mauritaniens, nna isekren taḥaluf, la coalition avec les Bani Hassan. Acku, yeɛni, l'importance n la coalition nna, yeɛni, yemken ad tessent, lweqt lli yella umenɣi ger-ak d uymak, uymak da iteddu s ucengu, da iteddu s aɛdaw. Tfehmemt? Yeɛni, yella ṣṣiraɛ ɣef lmaraɛi, les pâturages. Ṣṣiraɛ ɣef lmaraɛi. Ah, le pâturage, le pâturage, et comme ça, yeɛni, les routes des caravanes, yeɛni, ar ttnaɣen ɣef les routes des caravanes, les pâturages entre les tribus, yeɛni, aya da d-yawin allig tella la force, tella la force ɣur Bani Hassan. Bani Hassan, ce sont une minorité. Yeɛni, ɣir kecmen ammas-nsen, kecmen quelques tribus Senhaji. Yeɛni, allig tfurṣa Bani Hassan. Alors, tufa-d Bani Hassan une coalition Senhaji, nna igan Ibdukkel. Ibdukkel, iga yan une coalition des Amazighs de Mauritanie, nna isekren la guerre, nna isekren imenɣi, nitni d Bani Hassan. Alors, après, yeɛni, après, ar tili l'arabisation. Ar tili taɛerrub i les tribus, neɣ d ma d-nniḍ, semḥ-iyi kan ad k-gezmeɣ, axaṭer ad neskasi gar-aneɣ. Ma d-nniḍ Bani Hassan, Hassan-agi, isem-nni d-yekk Lḥasaniya, c'est qui a donné lieu à Hassaniya. La, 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 la. Non ? La, la. Les Bani Hassan, gan nitni seg Lyaman. Usen-d seg Lyaman, mais ils sont une minorité, nna d-yusen seg Lyaman. Mais xelṭen d Imaziɣen n Miṣr. Imaziɣen n Miṣr, et après, ils ont arrivé à la Mauritanie, xelṭen diɣ d quelques tribus di Senhaja, allig asen-tella la force. Tu comprends ? Ah, d'accord. Alors Bani Hassan, yeɛni, ur gin kullu d'origine Yaman, ils sont pas tous les Arabes, et ils sont un mélange, des Arabes du Yémen et quelques tribus berbères qui étaient arabisées. D'accord. Alors, Bani Hassan, quand il arrive au désert, yeɛni, de Mauritanie, ils sont en coalition avec quelques tribus Znagen, Amazigh, nniɣ contre les autres tribus amazigh. Mačči yella imenɣi entre les tribus amazigh. Mais maca Ɣilas, iwacu ils sont faciles à arabiser, alors, Imaziɣen? En général, mačči ḥaca, à part les Kabyles, kenwi, ahat ɣur-wen, Irifiyen, Icelḥiyen, Imaziɣen s umata, di Lezzayer, ma di Lmerruk, ma di Lmuriṭani, pourquoi ils sont toujours, ils ont cette facilité de s'arabiser facilement? Wagi d aɣbel-nneɣ ameqqran, iwacu? Yeɛni, ay d-ɣna, yeɛni, est-ce que d ddin, est-ce qu'à cause de la religion, l'islam, il a joué un mauvais rôle dans cette dénaturalisation, hein? Exactement. Donc, en fait, toujours les tribus, na les relations avec les fuqaha. Les relations avec les fuqaha, ils sont prêts à être arabisés. Yeɛni ddin da yettlɛab, yeɛni, dawr, il joue un rôle très important dans l'arabisation, yeɛni, des tribus amazigh. Yeɛni, ɣur, matalan, Imaziɣen n Mauritania, la religion, elle est un facteur de leur arabisation. Walakin, c'est pas le seul facteur. D'accord. Mačči le seul facteur. Yeɛni Mauritania, les facteurs, il y a la religion, tella, yeɛni, smitu, lhazima, laḥqac lqern ssabiɛ ɛacar, 1600 u ci ḥaǧa, tella yat la guerre entre Iznagen n Mauritania, nna igan, yeɛni, igan, it'attren, yeɛni, ils sont influencés par la religion, skren imenɣi nitni d Bani Ḥassan. Alors, nhezmen i ḥarb Cur Baba, imenɣi n Cur Baba. Cur Baba. Yeɛni, linhizam n Cur Baba, netta igan, yeɛni, la dernière, neɣ d igan la dernière, yeɛni, étape. La dernière étape bac, yeɛni, ad skren listislam, ad skren Imaziɣen n Mauritania listislam. Yeɛni, laḥqac, il y a des grandes tribus, nna inhezmen, rulen s ddin, s la religion, bac ad protéjan iɣfawen-nsen. Yeɛni, la force n Bani Ḥassan et tout ça. Rulen s ddin. La religion musulmane. Ils ont abandonné la religion musulmane. Exactement. Rulen s ddin, yin lfuqaha, yeɛni bac ad ṭṭfen la position sociale. Tfehmeḍ? Safi, les tribus nna d-iqquman igan très faibles, qqimen yin Znaga de nos jours. Tfehmeḍ ma s-ak-nniɣ? Tfehmeḍ? Fehmeɣ, fehmeɣ. Yeɛni, la plupart n Imaziɣen nna icerken, nna yamun i la guerre n Cur Baba, yeɛni ddan s la religion. Ils sont des marabouts, des, comment dire, lfuqaha. Tfehmeḍ? Laḥqac min bayn ccuruṭ n lhazima, annahu kksen-asen sslaḥ, yeɛni, ils sont dépourvus des armes, yak? Illa yan ccerṭ lfuqaha, ccerṭ les fuqaha de Bani Ḥassan, annahu nnan-asen, unna irulen s ddin, yeɛni tettaǧǧim-t a yeqqim bla t-tenɣam. Tfehmeḍ? Ad ur yakka lmaɣarim, ad ur yakka l'itawa d lmaɣarim. Tfehmeḍ? Oui. Safi, yeɛni, les grandes tribus, les zawaya, nna yettsemman zawaya, ddan, yeɛni, rulen s ddin. Bac ka ad protéjan leur même, ad protéjan iɣfawen-nsen, les conséquences n le défaite n Cur Baba. Willi d-iqqiman, mi ɣur ur telli le pouvoir, neɣ d mi ɣur ur telli nna ur iddin s la religion, qquman yin les pasteurs, neɣ d yin les bergers, nitni ay sawalen ar tura awal n Iznagen. Ah, d nitni, les pasteurs, d imeksawen, d imeksawen. D imeksawen, aywa, aywa. Yeɛni la religion, le premier facteur nna igan, le premier facteur nna ittren i Imaziɣen n Mauritania bac, yeɛni, ad gin arabisés. Ok. La deuxième, iga-tt les relations entre les tribus Senhaji, nesker la coalition nitni d Bani Ḥassan, yeɛni tella lmusahara, llan ɣir, c'est pas, tga ɣir lmusahara nisbiya. Mačči lmusahara, fhemt? Matalan, yan matalan seg Bani Ḥassan, ad itahel yat terbat matalan, neɣ d yat temɣart seg Senhaja. Ini i titahel, ini da tili un nnuɛ n le respect. Lmuṣahara gar-asen tili le respect, après, ar tili l'arabisation. Tfehmeḍ? Ah, d'accord. Oui. D yan le facteur wis kraḍ, yani lɛamil wis kraḍ, hiya la langue amazigh, la langue amazigh, ḥaǧa tanya, g lweqt-nni, yani, ur ɣur-s telli la force. Laḥqac lweqt-nneɣ, yani, lɛuqud nna tyaran les fuqaha, nna tyaran s ufus, tyaran s la langue arabe, parce que la langue amazigh, ur ɣur-s telli lweqt-nneɣ, ur ɣur-s telli l'alphabet nna s ra turu. Fhemt? Ah, d'accord. Lɛuqud. Oui, d exactement, oui. D exactement, yani, le défaite n Imaziɣen n Mauritania, c'est-à-dire le pouvoir n les Bani Hassan. Alors, dayman mkinna yenna Bni Xeldun, winna yentasren, winna yernan, nitni ay tefraḍen ayenna ran. Yani, ceux qui, tfehmeḍ akken nniɣ? Ceux qui gagnent la bataille, ce sont eux les maîtres. Exactement, exactement. Donc, ils imposent leur langue, ils imposent tout, c'est ça, hein. Oui, ah oui. D yat lḥaǧt yaḍen très important. Yani, après le défaite n Chor Baba, yani, les Amazighs n Mauritanie, ils sont comme les Juifs pendant la guerre mondiale, g Lalman. Zun d lliɣ Lalman. Lyahud g Lalman, yani, bac ad ḥḍun iɣfawen-nsen, yani, da skaren l'identité fausse, bada s-ttinin, da teffren l'identité-nsen. Tfehmeḍ? D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Awd g Mauritania, yani, Imaziɣen n Mauritania, ar teffer l'identité-nsen. Ixṣa ad tesbeyyen, ils sont des Arabes. Ixṣa ad xedmen bezzaf, ḥefḍen Leqran, siwlen s taɛrabt, bac, yani, ad tebten pour, yani, pour dire aux Bani Hassan, alors, maintenant, nous sommes des Arabes comme vous. Nous sommes des musulmans, nous sommes des Arabes comme vous, on parle l'arabe, on respecte la religion comme ça. Yani, bac ad teg meqbul ɣur Bani Hassan, ixṣa ad ɣur-k ur iqqim tout ce qui est relatif à l'identité znagi, amazigh, Mauritanie. Teḍra-yasen, ki d-tenniḍ, am les Juifs durant la Deuxième Guerre mondiale. Exactement. Avec Hitler, les Allemands uɣalen ssenkaren ismawen-nsen, ssenkaren laṣel-nsen. Exactement. Maca nessaram-asen, Imuriṭaniyen, Imaziɣen Imuriṭaniyen, ad d-akin si tguni-yaki, si lɣelṭa-yaki, u ad xedmen am les Juifs, uɣalen ɣessan-d un État, un État très fort, tuɣal-d tmeslayt-nsen, akken ahat sya ar zdat ad d-ḥyun, ad tuɣal une république amazigh de Mauritanie, mačči akka i tella akka tura. Deg au début, Imaziɣen n Mauritanie nna inhazmen deg Chor Baba, ufan muckil, yani ɣur-sen, ils ont trouvé un grand problème. Oui. Yani, illa fell-asen, yani, ad prouven, la preuve, ad fkin la preuve que ils sont des Arabes. Alors, ils ont appelé les fuqaha, ils parlent avec les fuqaha pour, yani, sekren, yani, litisṣalat d lfuqaha bac ad zekkan lansab lɛarabiya. Fhemt? Voilà, ccurafa, zeɛma ccurafa. Aywa, annahu flan ben flan, kada, walakin kada. Nesɛa-t, même Leqbayel, nesɛa-t malheureusement, même kenwi Lmerruk, c'est encore pire kenwi ɣur Lmerruk, ad tcuddem iman-nwen ar Muḥemmed, ar Ɛali, Abi Ṭaleb et compagnie, bac akken ad tbegnem iman-nwen belli vous avez de la... Aywa, exactement, ça, c'est faux. Ar nger ad teddum, ar nger ad teddu, ilaq ad nuɣal kan ɣer laṣel, nekk illa d Imaziɣen, ulac ccarif, d win i yeṭṭfen di tnaṣlit-ines, di tmaziɣt-ines, mačči d ayen nniḍen. Oui, oui. Parmi les conséquences n la guerre n Chor Baba et la guerre n le défaite n Imaziɣen n Mauritania, huwa annahu tella ttaratubya, comment dire, les clans. Tella les clans, tella, yani, la première, c'est les Arabes, yani, ṭabaqat Lɛarab, yani, Lɛarab, ṭabaqat Zzwaya, Zzwaya winni lfuqaha nni ṭṭfen s ddin, winni yestaslemen deg lḥerb n Chor Baba, lḥerb n Chor Baba, yani, les Arabes, ṭabaqat Lɛarab, yani, les Arabes, ils sont un mélange entre les Arabes et les Znagi aussi, les Amazighs. Les Zwaya aussi, la même chose. Llan deg-sen la majorité Imaziɣen, Imaziɣen n Mauritanie, qui ont été défaits. Et ilin deg-sen mek, yeɛni, une minorité des Arabes, ilin Znaga, Lḥaratin et Lɛabid. Amek i d-ɣigat le classement n la société mauritanienne, yeɛni, pendant les siècles. Sul ddɣen taratubiya ɣer tura. Aywa. J'imagine, Ɣilas, twalaḍ l'émission i s-xedmeɣ i Lalla Ḥmada n Bouti di TQ5, nettat yečča-tt uɣbel, akkaki, tugad ad negren, maca wissen ma llan kra am nettat akkaki di Mauritanie, il y a des activistes qui activent pour ressusciter l'identité senhaji neɣ amaziɣ de la Mauritanie. Est-ce que de, oui. Deg Muritanya, ssneɣ weltma-nneɣ, Mass Lalla Ḥamada, tga activiste, ssneɣ-tt, tga tameddakelt-inu, une femme très forte, yeɛni, بصراحة, yeɛni, sincèrement, yeɛni, courageuse, yeɛni, awal, yeɛni, tamɣart tamezwarut, macan Lalla Ḥamada ur tsawal awal n Iznagen, walakin tga taznagt. Elle est parmi des Senhaja qui sont arabisés. Voilà. Yeɛni, Lalla Ḥmada n Bouti di TQ5 ay d-iqqar ur tsawal ara tamaziɣt, truḥ-as maca yečča-tt uɣbel, i wakken ad d-teḥyu tameslayt-is. Exactement, exactement. Yeɛni Lalla Ḥamada, yeɛni tesker des initiatives très importantes deg Muritanya, yeɛni, tesker yat initiative n asɣer n awal n Iznagen neɣ d la langue amazigh n Muritanya, walakin ur illi, ur tufi, yeɛni, il n'a pas trouvé avec qui pour travailler en Mauritanie. D'accord. Alors, gan udɣar-nni diɣ llan les militants nna isawal, ssneɣ-ten nekk imeddukal-inu, d asawal awal n Iznagen. Walakin ɣur-sen muckil ameqqran, annahu, yeɛni, ḥecmen s wawal-nsen, ḥecmen ad sawalen s wawal n Iznagen, neɣ d awal amaziɣ n Iznagen, ḥecmen. Yili ɣur-sen, laḥqac, deg Muritanya, pour dire à quelqu'un, tu es un Znagi, c'est une insulte. Tu vois ? Voilà. Ilaq ad sen-iruḥ le complexe-nni, ilaq ad sen-iruḥ le complexe-nni. Oui. Tella ɣur-s le complexe nafsiya, psychique, un complexe psychique, laḥqac lweqt n le défait, yeɛni le mot Znaga neɣ d Iznagen, iga est une insulte. Ayen ɣa d-yewwin annahu llan, il y a des activistes, ssneɣ nekk des activistes, créan une page Facebook bac ad ssaɣren la langue Znaga. Lliɣ di tsen un groupe de WhatsApp, nesker yat le groupe n WhatsApp, skren yan activiste isem-is Ahmadou Ismail, ya activiste Znagi, ar isawal awal n Iznagen, awal amaziɣ. Walakin ɣur muckil, le grand problème, ɣur-sen une complicité. Tella ɣur-sen une complicité, ils prétendent qu'ils sont des Berbères du Yémen. Ah, ya, ya, tawaɣit, tawaɣit. Aywa. Alors, nekkin ssireɣ dis la discussion. La discussion, ils refusent de reconnaître qu'ils sont des Amazighs. Ils disent que peut-être nous sommes des Berbères, mais nous sommes des Berbères qui ont venu de Yémen, alors nous sommes des Arabes. Comme ça. Ay, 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 tawaɣit. Ah, tu vois, nnan-ak, deg Mauritania, le mot amazigh, il n'existe pas. Il est disparu. Nnan-ak nitni, puisque le mot amazigh est pas héritier chez nous dans notre langue et dans notre culture, alors nous ne sommes pas des Amazighs. Ɣur-sen la complicité. Tfehmeḍ? Ah. Donc, alors, oui, ur ssinen annahu la langue Znaga n Mauritanie, zund awal n Iznagen, zund tamaziɣt bḥal bḥal. Yeɛni la même chose. Ils sont ignorants aussi. Ils sont ignorants aussi. Ur ssinen walu ɣef Imaziɣen yaḍnin, les Touaregs, Imaziɣen n Maroc, Imaziɣen n Dzayer, ur fell-asen ssinen walu, ur ssinen awal-nsen. Tu vois? S tidet, a Ɣilas, si zik Muriṭani teɛzel iman-is gar Imaziɣen n Tefriqt Ugafa, n Tmazɣa, u Muriṭani, ils ont toujours été à part. Il y a pas de cohabitation gar Leqbayel d Imaziɣen n Muriṭani, neɣ, Icawiyen d Imaziɣen, qqimen am ɛezlen weḥd-sen, tiɛuzla-nni xedmen akkenni, mi ki-ɛezlen, tuɣal-asen c'est un complexe, nnan-as ahat balak nekni iẓuran-nneɣ d Aɛraben, mačči i d-iwwin aɣbel. Tura, nekkini lewṣaya ara fkeɣ kiki i imeɣnasen iqbayliyen, kiki, ma mugad Icawiyen, Imẓabiyen, Itergiyen, kini wiyaḍ daɣen d Lmerruk, essayez de cohabiter yid-sen, akken ad t-id-terrem ciṭaḥ ciṭaḥ. Akka, on va essayer d'être pour eux comme des psychologues, neɣ des psychiatres, ad ten-id-yettarran s daxel, ɣer laṣel, wa d acu i txeddmeḍ keččini a Ɣilas, ad k-iniɣ tanemmirt aṭas, aṭas ɣef uxeddim-agi txeddmeḍ dinna, ad taɣem kan ad ten-id-tessakayeḍ, bac kan ad d-uɣalen ɣer laṣel. Oui. Ini, les solutions n les Mauritaniens, les solutions n Imaziɣen n Mauritania, c'est un grand problème. Netta igan le problème neɣ d tamukrist n ad yawin allig dat, ini, ur ɣin, ur ɣur-sen telli la force, ini, bac, ini, ad reconnaître leur amazighité, leur identité amazigh. Ini, il y a des gens qui parlent la langue znaga parmi mes amis. Je parle znaga avec eux. Ini, nekkin ar sawaleɣ awal n Iznagen n Mauritania, mais pas courant. Ini, sulɣ ar t-id-ttelmadeɣ. Alors, les Amazighs de Mauritania, ini, llan midden, llan irgzen, na ixeddmen i tuffra, il y a des gens qui travaillent dans les coulisses. Dans les coulisses pour, ini, pour revivre, ini, bac ad teskad iḥya i lluɣat. Walakin ɣur-sen muckil, yemken nnas akken nniɣ, wa annahu da tteggden i raddat lfiɛl n cceɛb n Mauritania. Fhemt? Laḥqac, i Mauritania, lorsque tu dis tu es un Amazigh, c'est-à-dire directement, llan midden, une grande majorité des Mauritaniens, da k-ttinin les Sahyounis, kada, Jacques Bennett, kada, المهم, tessent Ah, bah, tizlit-nni, oui, aywa, tizlit. Tqwa di Lezzayer tura, malheureusement. Aywa, aywa, aywa. Ilin Imaziɣen di Mauritania, les Senhaji, qui ont reconnu qu'ils sont des Amazighs. Llan Imaziɣen di Mauritania, na yettinin, da ttinin officiellement qu'ils sont des Amazighs. Mais lmuckil ɣur-sen, winna yettinin yan Imaziɣen, huwa ils sont arabisés. Ils n'ont plus la langue znaga. Fhemt? D ṣṣeḥ. Willi muɣur ur teqqumi wawal amaziɣ, winna tella ɣur-sen le courage bac ad inin ils sont des Amazighs. Alors les autres qui parlent la langue znaga jusqu'à maintenant, ils sont, ini, yan xajulin, yan xajulin, ggden. Setḥin, setḥin. Aywa, aywa, setḥyan, ggden ad inin annahu gan Iznagen. Même le mot aznag, ils ne peuvent pas le dire. Waw. Oui. Ikcem-asen complexe meqqer mliḥ, mliḥ. Ah oui, c'est un grand problème. Ilaq une thérapie psychologique, teǧhed. Oui, oui, yejhed, yejhed. Iqbayliyen, ilaq ad sen-ɛawnen, Iqbayliyen. Oui, oui, exactement. Nekkin, ini, nekkin, comme activiste, le domaine n la langue znaga et avec mes amis znagi qui parlent la langue znaga, ini, da nettḥawal, ini, on essaye de sensibiliser ceux qui parlent la langue znaga de comprendre qu'ils sont des Amazighs, que, ini, ara sen-nessefhem annahu gan Iznagen, annahu ils sont des Amazighs, annahu il faut lutter. Ini, nekkin, matalan, deg la page, j'ai envoyé des messages au gouvernement de l'État de la Mauritanie, bac ad tefk l'importance i la langue znaga. Parce que la langue, oui, macku la langue znaga, mec teddit nessider, c'est-à-dire, on a donné, nefka yat lḥaǧt tameqqrant i la diversité culturelle et linguistique et identitaire de la Mauritanie. Alors l'État, il s'intéresse pas à la langue znaga. Le dustur, le constitut mauritanien, il reconnaît le wolof, soninké, le bolaria, l'arabe, il reconnaît comme des langues nationales. Mais la langue znaga qui est originaire de la Mauritanie, il s'intéresse pas. C'est ce qu'il a dit, Seri Khan, que j'ai interviewé. Il a dit, le problème, c'est que Imaziɣen n Mauritanie sont frileux, ils sont pas très revendicatifs. C'est pour ça que tutlayt-nsen, elle n'est pas dans les institutions, elle n'est pas reconnue par l'État islamique, malheureusement islamique, de Mauritanie, que c'est normal, ad truḥeḍ s adawik, Ssiniḍ isem-is, donc, waki, tanekfast-nsen, bac akken ad taweḍ annect-nni, ilaq ad d-akin, akka, ad inugan d-isakkin, daɣen am keččini akka i d-nniɣ, Ɣilas txedmeḍ ccɣel igerrzen mliḥ, mliḥ, u tanemmirt-ik i tikkelt nniḍen. Tanemmirt, Mass Racid. Ma yella wani ṣṣalat i d-ternuḍ, akk i d-teqṣa fell-as a Ɣilas. Nekk riɣ ad ak-iniɣ annahu, ini, amek i nna-tennit, ini l'État mauritanien, ini le pouvoir mauritanien, il compose de son majorité des Znaga arabisés. Le pouvoir, je parle de pouvoir. Oui. Mais le pouvoir n Mauritanie, ara k-ittini, puisqu'il y a pas des gens qui revendiquent la langue znaga, alors à quoi sert de le faire une langue nationale ? Ah, bah, voilà. Yani, oui. Alors, nekni, ini le travail-nneɣ, nekni, huwa la sensibilisation des Amazighs de la Mauritanie, maca tkaskren les revendications. Là, par exemple, créer des associations qui défendent la langue znaga, et comme ça, on peut faire des revendications politiques. Maca tga la langue nationale. De Mauritanie, c'est un devoir et une responsabilité pour l'État mauritanien de préserver son diversité linguistique, identitaire et linguistique. Yani, nekni da nettini, le pouvoir mauritanien, il faut, ixṣṣ ad ɛawden l'identité de la Mauritanie. C'est une identité diversifiée. Voilà. C'est pas une identité arabe. Il y a une identité amazigh, une identité des Noirs, il y a une identité des Arabes. Alors, trois composants de l'identité, mais Mauritanie tehmec, yani le composant amazigh, Mauritanie dans l'identité mauritanienne. Nekk ar ttiniɣ annahu ixṣṣa ad nesker les relations entre les Amazighs de Mauritanie, ad nesker peut-être, matalan, nnadawat, les colloques, nekni d ayt Mauritania. Il y a des chercheurs senhaji en Mauritanie qui s'intéressent à ça. Ixṣṣa ad intensifier les relations, intensifier les publications sur la langue znaga. Et ixṣṣa, yani, ad nesker, yani, ttawaṣul, la communication avec ceux qui parlent la langue znaga, mar, yani, ad kksen lxajal-an bac, yani, ad dafɛen xef lluɣa. D yat lḥaja yaḍnin huwa annahu, yani, les Amazighs, matalan, n Maroc, yani, l'Algérie, n wid yaḍnin, ixṣṣa ad sahmen, il faut qu'ils contribuent dans, yani, la sensibilisation des Mauritaniens. Yani, par exemple, ad neddu s Mauritania, par exemple, ad nesker les recherches. Pourquoi pas ? Ad nesker les interviews avec les vieux qui parlent, avec les vieux et les gens qui parlent la langue znaga, et construire des dictionnaires. Pourquoi pas ? Mais la société mauritanienne, elle est encore sensible avec tout ce qui est amazigh. Akka, tagi d tiɣri, d tiɣri n Ɣilas Yidir n Seɣru, i d-iqqar Imaziɣen n Lmerruk, n Iqbayliyen, Icawiyen, Icelḥiyen, anda ma llan di Libya, di Tunes, d akken d ulaqra, i wakken ad nruḥ ad nexdem yid-sen, i wakken ad sen-d-tuɣal la fierté-nni i sruḥen Imaziɣen isenhaǧiyen n Muriṭani, d akken kan i ttwalin tifrat, hat ad d-tekker une nouvelle conscience identitaire ay yeǧǧen Imuriṭaniyen ad d-akin. Daɣen, yenna-k yessawal i wakken ahat adabu n Muriṭani, akken ad yeldi annar n tutlayin, i wakken ad yeǧǧ akk tutlayin i yellan di Muriṭani, ad sɛunt amkan-nsent, netta amek yettwali timsal, d akken tella la diversité linguistique, à trois types. Llan Aɛraben, ugad i yuɣalen d Aɛraben dayen, wa llan Iberkanen, neɣ les Noirs, llan daɣen isem-is Imaziɣen, ilaq le gouvernement mauritanien, il va reconnaître ça, u daɣen ahat ikun ad ilint des organisations non gouvernementales, mačči forcément Leqbayel neɣ Imaziɣen, des organisations internationales, ad xedmen i wakken ad ḥettmen ɣef le gouvernement mauritanien de reconnaître l'aspect identitaire, notamment amazigh, parce que Iberkanen fran-tt, akken i d-yessam Si Rikan, nemmeslay-d ɣef wannect-agi, maca Imaziɣen mazal-iten sont très timides, mazal sɛan un complexe, ilaq ad sen-iruḥ lcomplexe-agi, i wakken ahat ad d-uɣal, ad sɛun amkan di tmurt-nsen. Tanemmirt-ik a Ɣilas. Tanemmirt, Mass Racid. Bɣiɣ kan ad k-ttfuɣ kan s yiwet, keččini tettmeslayeḍ tasenhajit n Muriṭani ciṭaḥ. Amek i ttmeslayen? Tzemreḍ ad tmeslayeḍ, ad d-fkeɣ un exemple. Amek i qqaren les yeux, les yeux? Les yeux, tuḍ. Nekkni d asen, i tmaziɣt d asen-tini tiṭ. Nekkni d asen-tini tuḍ. Aywa, tuḍ. Le pluriel n tuḍ, tuḍḍawin. Tuḍḍawin. Tuṭṭawin, tiṭṭawin. Tuḍḍawin, aywa. Tiṭṭawin, tiṭṭawin. Aywa. Même Imaziɣen n Tunes qqaren tiṭṭawin. Aywa. Ar ttinin ula nettni taḥya, ar ttinin azul. Azul i qqaren taḥya. Ah, yella ɣur-sen azul. Wa, yella, twalaḍ. Alors, la signification de azul dans la langue znaga, c'est la paix. La paix. Assalam, la paix. Salam, taḥya, l'amn. Talwit, la paix. Oui, talwit, oui, exactement. Azul, c'est la paix. Ar ttinin, oui, ar ttinin tak ickennek, tak ickennek, comment vas-tu? Tak ickennek. Ah, akka. Aywa, aywa, ar ttinin, par exemple, ma isem-nnek, da ttinin nitni, tak icem-nnek. Tak, tak, c'est-à-dire, quoi ton nom? Quoi? Ah, tak. Tak, tak, ok. Ah, tak icem-nnek. Nekk icmin Yidir. Nekk icmin Yidir. La langue, il dit à la langue, il dit away, awal. Awal, il le dit away. Avec L, avec Y. Tcuba, d aywa. Mais ɣir, il y a une petite chose qui est très important. La langue znaga n Mauritania, dik snat les variations. Llant di snat les variations, tella winna iqran, ttinin iqran L, ar ttinin Y. Yella winna ttinin L, da s-ttinin J. J. Par exemple, awal. Awal chez nous en tamaziɣt, awal c'est la langue. Alors, pour une partie des Znagi, ils disent away avec Y. Et les autres, ils disent awadj. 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 Alors, nekk ccawayeɣ away n Iẓnagen. Ah, voilà. Nekk sawaleɣ away Iẓnagen. Sawaleɣ awal Iẓnagen. Tanemmirt, akka kan nusa, tanemmirt-ik a Ɣilas, nseɣru akka kan nusa taggara n tedwinit-agi d-isemlalen, nekk d Ɣilas n Useɣru iqeddcen aṭas ɣef tlufa i ttidiren akka Imaziɣen n Muriṭanya, mu qqaren Isenhaǧiyen. Nessaram tadwilt i ken-iɛeǧben mliḥ mliḥ, is ad nemlil d Imaziɣen nniḍen di yal tama n umaḍal, la wen-d-iniɣ qqimet di talwit.